यादें अब वो साथ है, शरारत की, नज़ाकत की, फ्रेंडशिप की, मोहब्बत की। गुस्ताखियाँ माफ थी वो दिन, चुलबुल सी अच्छाई थी वो दिन, पहला पहला प्यार था, गिटार और वो कैंटीन। वो दिन भी क्या दिन थे, दोस्तों पे हम सब मारे थे। वो दिन भी क्या दिन थे, सच्ची में लाइफ की बेस्ट डेज थे वो दिन। ICFAI University, Tripura, where dreams begin. Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. बीते दिन की बात है, यादें अब वो साथ है, शरारत की, नज़ाकत की, फ्रेंडशिप की, मोहब्बत की। गुस्ताखियाँ माफ थी वो दिन, चुलबुल सी अच्छाई थी वो दिन, पहला पहला प्यार था, गिटार और वो कैंटीन। वो दिन भी क्या दिन थे, दोस्तों पे हम सब मारे थे। वो दिन भी क्या दिन थे, सच्ची में लाइफ की बेस्ट डेज थे वो दिन। ICFAI University, Tripura, where dreams begin. This is Payal Debbarma. Hello and welcome to MO Exclusive Daily News. Firstly, let us look at the headlines of the day. Local people allegedly said wife took the life of her husband after eating food and drinking alcohol with her lover, with whom she was having affair. De-addiction centers with 50 beds will be opened in eight districts for the treatment of drug addicts. In this year budget, resources of 1,756 crore rupees have been kept for the health department. With With the help of secret information, a total of 8.9 gram brown sugar and 588 drugs containers seized on Monday night in the house of Pintu Das at Shankarpali, Amarpur. A home guard lost his life after being hit by a speeding bike while returning home from work on his bicycle. The deceased home guard has been identified as Haradhan Deep, aged approximately 59 years. A young man was found hanged inside his house on Tuesday morning. His name is Jayanta Devnath, 18 years old. Shanti Bazar police immediately arrived in the village after the incident was reported. The students of Chaki Charan Higher Secondary School has initiated a roadblock to stop the loading unloading of transport parking in front of school. Bringing to you the news of the day. Local people allegedly said wife took the life of her husband after eating food and drinking alcohol with her lover, with whom she was having affair. Husband named Ajit Debbarma and wife Rita Debbarma. Incident took place at Jirania, Bodrop Mishi village. The villagers of Bodrop Mishi village are in chaos after finding out the incident of a Tiprasa who is working as security guard in NIT and found him dead at his own bedroom on Tuesday at Bodrop Mishi village under Jirania police station. Ajit Debbarma bedroom is spread with blood. All around his head was hit badly. But wife Rita Debbarma doesn't know how the incident took place. How husband Ajit Debbarma murdered though she was sleeping next to bed. The villagers doesn't believe whatever wife has said. After the incident, the information was sent to SDPO Himadri Prasad Das of Jirania Police and reached out the incident place immediately. However, after the murder of Ajit Debbarma, the local people of the village has gathered into their house. From the sources, a Tiprasa who is working as security guard in NIT found dead at his own bedroom at Bodrop Mishi village on Tuesday. After the incident, it was reported to Jirania Police. The Jirania Police reached the incident place immediately. After the information, the SDPO of Jirania Himadri Das and 10 battalion of TSR soldier reached the incident place. Brother Ajendra Debbarma and sister-in-law reached the Bodrop Mishi village after they got the information of deceased brother. But in presence of wife at home, how Ajit Debbarma got murdered? With that, the relatives are worried and shocked. Je tini thwinai nini tamo kwlai? Ani apon suto bai. Omor bwswk wng khna? Bini omor 84 achaimani wngni 47, 37, 38 wng khna. Ani target. Gotna bo bahai khe wng khna? Gotna ni kok khe tang saini ani to ni kisa nok khachal bini bai. Ang tabuk phone khai hoka ani suto bai rana noro. Phone khai hoka ang bihi rok ano phone khai hoka yango. Apni kise ang khobor mano. Oro no hoite direct ang khobor maya. Hingke o ada madang khai da kalang khanai gohori no sa kya. Kotorok bai hospital ko doctor rok talna nang nok nai. Hingke gohori phaina hinwi ongkhor kha, hingke ang phai sok pai kha. Phai sok paiwi habwi kobong hai khe phinjak. Hingke o kobong khuluk naikha. Naima hingke pura bokhorok rod ni mari cheke cheke. Hingke thwi bo pura bisna kuplung. Kuno khos kwrwi khobor khe ses jaga no. Hingke bo ani soto bai sok somoi se sanja joro se doga berepnai jat. Hingke o doga khe bahai khe khulukjak thangkha. Abo simi se ani proshno. Sab sab tongo o nogo miyani o jora? Miya bihirok tongo, bwsajwk chikon sa masa tongo. Tei o gate kebo tongnai kwrwi? Nok gana tongo, obo bo khnaliya. Mwtwi thama somoi rogo da sida, bole saimanya. Obo normal babe dorja bo khula hwnkhe, okok bo khula hwnkhe, hapaikha. Jodi jordar khaina hwnkhe to joto borok saimankamo. Aswk para kwchar to kebo khaimana khomta kwrwi. Tak jehetu bihirok logi tongo hwnkhe kebono si sini rwkhano. Abo to borok to bono bui phit khe kalangkha ang siniya hinwi sao. Hwnkhe abo to chwng bo saimanya, chwng o jaga bo kwrwi hwnkhe ba chwng bai saimanya. Hwnkhe tabuk nini phayung no le kebo walai suklai wngma rok? Aborok ang kono phano khnaya, bo ang sara dos tongya. Je kono jaga hwnkhe dara phare, umtwi jaga thangana. Ano sara bo dos tongya. Nwi kisa nwngna muchungo hwnkhe bo hade dara kisa nwnglaiyana. Oro tok bahan abo nanai chwng kisa nwnglaiya. Bahai khe hai wngkha na nini uansukma? Chwng khoroknwi bo nwngya. Ani nokni bai, bini nokni bai joto miliwi no nwnglai. Omtwi khe tonglaikha. Tak nini uansukmani bomo hai tamni bagwi hai wngma kwlaikha? Abo to ang bo uansukwi maya, abo twi jani. Bahai khe jani wngkha. Hwnkhe ang bo NIT o kaj khaio, thango kaj. Tabuk nini phayung le tam khai? Bo security khai. Security, bo bisi bosor wngkha na security khainai? Security khaimani bo to o jete NIT kurbani phaimani time o 12 hoite rok phaikha na. Aswk ang bo sasukmaya. Ang aphuru bini bachwi ni delivery ni case bai ang thanglai sung tongmala ayang mangsa. Hwnkhe abo bini obo ang aswk sasukmaya, amchai ageno bo hapkha. Ta, takhukni mung khe? Ani mung Ajendra Debbarma. Tak norok Naimathang thana tamo bumtwi nai bini je butharjak? Ang khai to naio, obono todonto kari. Ang khai to naio, obono todonto kari nadi. Bini kothor sasti wngna nangnai. Abo ang naio. Ani baino jeta khai bo bwthaka, bini bo omtwi kheno bini gotna wngna nangnai abo sa ang. না, না, যে মারা গেছে। অজিত। আপনার কে হয়? আমার তো ওই দেওর বর আর কি। ও, আচ্ছা। তো কোনো মানে আগে থেকে কোনো কিছু শোনা যায়নি? সংসারে কোনো ঝামেলা? না, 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 কোনো ঝামেলা, আমরা তো এখানে থাকি না ভাই, আমরা তো কিছু জানি, আমি তো বিনাপানি। অখন তো শুনি আইছি, অখন আইছি আমি, কিচ্ছু জানি না, অখন তো দেখতেও পারি না, কিচ্ছু না, অখন আইছি। আপনার রাত্রেবেলা কোনো আওয়াজ পাইছেন না? না, না, কোনো শব্দ নেই। আর তারার লগে কোনো দিন ঝগড়া নাই, কাইজ্জা নাই, ফাসাদ নাই। After interrogating wife Rita Debbarma, she said that in midnight while sleeping who murdered her husband, she don't know. After hearing the noise at home, she woke up and someone hit on her head and she turned unconscious. Rita Debbarma has said that she has seen three people wearing masks. However, she couldn't recognize any of them. Bwskango chuwak dara bachwi song phai nwnglaijak. A din phung thepano kisa bohok gas barijagwi tamni mani khiu kwpao kisa kisa wng tongo tabo. Ba horo bo bwkhaino ayang nokandi tei dui bar da tin bar tok togwi bo mane waitham khimano ang saimankha ta. Ulo bo yang tei teha nokhorwi latrine o thang ang to saimaliya ang mwtwi thangkha. Koita rok wngkha? Adi. Ang time se saimaliya. Ang sisamani ang aphuru time naima khe 3ta hai rok wngkha. Hwnkhe gate khulok paima rok sai man gate khulokma rok omla saimaya. Doga khulokjak no? Doga khulokjak mano, hwnkhe ang sisawi ang ani bwsaino romwi kha pura bo wngkujak, kwlaijak. Hwnkhe buphai phuru khe nwng to tongkha. Saida mansa buphai ma saima rwliya. Bono bui ukui rwphuru, khiklai rwphuru, ang aphuru tamo khani sisai phaikha. Yang bed ni, hwnkhe hai sabo hwnwi sai sajlap se manliya ang. Hano ano ri rwkha bokhorok oro, phungnwi ri rwkha. Yago bo ang phit kwlai thangkha. Aro. Kemno sisini se? Mask thupjak mamang bebakno kosom mask thupjak. Khorok bwswk rokno? Tinjon hai nugo. Light bo rwjak gela o chiru light se rwjak. Aphuru hai aswk kaham khe sajlap manliya tango. O jaga rogo sisiri khoro jano? Ang siri khuna sungkhu manliya, buma manliya, ano ri rwkha bokhorogo. Kebo bai walaima rok da tong? Walaima rok to kebo bai kwrwi. Tabo nwng khoroksa bihik wngwi, mane kebono sondeho rok tong je phano walaijak phano khaikna obo hai rok phano. Hai rok no ang nukya tei nok rogo. Samya ta out rogo bo duty, bo duty rogo tongwi bele. Samya ta jaga rogo da kebo kuno sai rogo tong samya ta ang bole. Ya morning ni se bo sori hamya wngwi no kumui bai no duty ko kumui bai bono soro phone khai sajak bo sori hamya ang. Tamo bukhuna bono? Ano khe rod bai no rwkhana. Sai mali ang rod bai rwjak oro. Nini khe boro boro dukhu mankha? Koro, yak kisa si mali ang. Yak kisa bokhorok to na. Koro. Bokhorok rwkhang kwlai thangkha ang sai mali kun phano. Ang sijak kheno ang ba. Nini chwrai rok khorok bwswk? Ang chwrai khoroknwi masa hostel o kusu tongo nogo ang bai no. How the wife doesn't know about the incident of her husband murder, living under same roof and sleeping next to the bed. However, police will investigate the case thoroughly. At the end, the police has find out the water pipe covered with blood, mutari and pillow covers nearby the forest. Likewise, on Monday, liquor bottle that she drink with her lover and Sprite bottle and glass has recovered from home. পাইছেন বা ঘটনাটা কি হয়েছে এখানে? আজকে ভোর 4টা 12 নাগাদ আমাদের কাছে একটা ফোন আসে যে জিরানিয়া থানাস্থিত ভদ্রমিশিক পাড়াতে একটা মার্ডার হয়েছে। অ্যাকর্ডিংলি আমরা আসি। আসার পর আমরা দেখতে পাই যে ঘরের মধ্যে একটা ডেড বডি পড়ে আছে। সেই হিসেবে আমরা এখানে ইনভেস্টিগেশন করছি। দেখা যাবে ফরেন্সিক টিম এসেছে, আমাদের ইনভেস্টিগেশন চলছে। তো আমরা আশা করি খুব তাড়াতাড়ি মূল আসামিকে গ্রেপ্তার করতে পারব। এটা কি রক্তাক্ত পাওয়া গেছে নাকি? হ্যাঁ। কি দিয়ে করেছে, এটা কি কিছু পাওয়া গেছে? বডি দেখে তো মনে হচ্ছে যে ওটা কোনো ধারালো অস্ত্র দিয়ে ওকে আঘাত করেছে, তার ফলে ওর মৃত্যু ঘটেছে। পুলিশ কুকুর আসেনি কেন? পুলিশ কুকুর, আমরা বলেছিলাম পুলিশ কুকুর অসুস্থ আছে, তাই আর আসতে পারেনি। ये कल रात की घटना है। एनआईटी में गार्ड थे, तो उनकी हत्या हुई है। अभी इन्वेस्टिगेशन है और हम हर एफर्ट कर रहे हैं कि जो गुनहगार है उसको पकड़ने के लिए। अभी इतना ही आपको बता सकते हैं कि अभी प्रिलिमिनरी स्टेज में इन्वेस्टिगेशन। क्या क्या मिला है आपको? अभी weapon of offence जो है वो अभी सीज हुआ है हमारे पास। दो weapon of offence है, वो थोड़ा घर से करीबन 50 मीटर दूर एक जंगल है, वहाँ पर हमें weapon of offence मिल गया है और उससे हम फिंगरप्रिंट और बाकी चीज़ें भी कलेक्ट कर रहे हैं। और इतना ही अभी मतलब प्रिलिमिनरी स्टेज में ही इन्वेस्टिगेशन है। आगे कुछ होता है तो हम आपको आगे अपडेट करेंगे। Sir, dog squad क्यों नहीं आया? जी, डॉग स्क्वाड की रिक्विजिशन है, पर अभी डॉग जो है अभी सही कंडीशन में सिक है डॉग, इसलिए वो आ नहीं पाया। बाकी हमारी टीम आई है, फॉरेंसिक टीम है, फिंगरप्रिंट टीम है, तो इसलिए डॉग स्क्वाड इसलिए नहीं आता है कि dog Ajit Debbarma has two daughters. One is studying at hostel and a 6 years old daughter stay at home with them. Daughter itself telling to the local that at night the uncle has come to their home. After drinking liquor and eating rice with bamboo shoots, her uncle was hit her further. However, why Rita Debbarma is not telling the truth to the people? With that, several questions are arising. Likewise, who is that uncle that she is referring to? However, Rita Debbarma doesn't have any sibling. So how this uncle came? Is this uncle is the lover of Rita Debbarma? Will be real truth will come under the investigation of police. With that, the locals of Bodromishi village are waiting. Reported by Molin from Mandai, Chini Khorang. De-addiction centers with 50 beds will be opened in eight districts for the treatment of drug addicts. In this year budget, resources of 1,756 crore rupees have been kept for the health department. This was said by Chief Minister Dr. Manik Saha while formally inaugurating the Agartala Government Nursing College at NIT building of IGM Hospital complex in the capital on Tuesday. Agartala Government Nursing College at NIT building of IGM Hospital complex was inaugurated in the capital on Tuesday. Chief Minister Dr. Manik Saha inaugurated the nursing college by cutting the ribbon and commenced the program. Health Department Secretary Debashish Basu, Director and other members of the department were present apart from the Chief Minister. De-addiction centers with 50 beds will be opened in eight districts for the treatment of drug addicts. In this year budget, resources of 1,756 crore rupees have been kept for the health department. This was said by Chief Minister Dr. Manik Saha while giving his speech. আপনারা জানেন, নেশা নিয়ে যেখানে আমরা যাই, নেশা নিয়ে কথা বলতে হয়। তো নেশা যারা আচ্ছন্ন আছে তাদের জন্য শুধু ওদেরকে ধরে আনলাম, পুলিশ ধরে আনলো, তাতে করে লাভ হবে না। তাদের ডি অ্যাডিকশন সেন্টারের প্রয়োজন। তো এখানে যে একটা de addiction centre আছে, সেটা মানে আরও বেশি যাতে ডেভেলপ করা যায়, তার জন্য আটটা ডিস্ট্রিক্টে আমরা প্রায় 50 বেডের এক একটা জায়গায় আমরা নেশামুক্তি কেন্দ্র আমরা ধাপে ধাপে আমরা সেখানে শুরু করতে যাচ্ছি। এবার স্বাস্থ্য দপ্তরে আমরা যে বাজেট যে রাখা হয়েছে, প্রায় 1756 কোটি রাখা হয়েছে স্বাস্থ্য ক্ষেত্রে, অনেক বাড়ানো হয়েছে। তো এগুলো বলার উদ্দেশ্য হচ্ছে যে আমাদের এখানে স্বাস্থ্য পরিষেবা এবং যারা স্বাস্থ্য প্রদান করবে, যারা আগামী দিনের শিক্ষক বা শিক্ষিকা হবেন, তাদেরকে প্রপার যে প্ল্যাটফর্ম বা ইনস্টিটিউশনের প্রয়োজন, যে কলেজের দরকার। এখানে বলা হয়েছে যে স্মার্ট ক্লাসের ব্যবস্থা হয়েছে, চারটে এখানে যে ক্লাসরুম রাখা হয়েছে এবং বিভিন্ন যেসব একটা কলেজ করতে গিয়ে, নার্সিং কলেজ করতে গিয়ে যা যা আইএনসি বা টিএনসি যা নির্দেশ আছে, সেই অনুসারে এখানে কিন্তু সাজানো হয়েছে। আমি আশা করি এখানে যারা স্টুডেন্টরা আছেন, তারা নিশ্চয়ই তার সুফল পাবেন। যারা শিক্ষক শিক্ষিকারা আছেন, তাদেরকে আমি বলবো যে আপনারাও সিনসিয়ারলি, আপনারা করেন সেই কাজটা, আরও সিনসিয়ার হয়ে একদম মডার্ন যে বিষয়গুলো, কারণ এভরিডে নতুন নতুন জিনিস আসছে, সেগুলোকে জানা এবং স্টুডেন্টদেরকে বলা এবং তার ইমপ্লিমেন্টেশন এবং প্র্যাকটিক্যালি এখানে যে ভিডিওর যে একটা ছোট দেখানো হয়েছে, দেখা গেছে এখানে খুব সুন্দরভাবে কিভাবে মক স্টাইলে তাদেরকে ট্রেনিং দেওয়া হবে, সে বিষয়েও দেখা হয়েছে। তো আপনারা যারা টিচাররা আছেন, আশা করি যেটা বলা হয়েছে art of state of excellent, এই কেন্দ্রকে আপনারা নিশ্চয়ই তৈরি করবেন, যেন গর্ব করে এখানকার স্টুডেন্ট যারা বেরোবে, গর্বের সাথে বলতে পারে যে আমরা ত্রিপুরা গভর্নমেন্টের যে নার্সিং কলেজ, আমি সেই কলেজের আমরা ছাত্রছাত্রী। বিদেশে প্রচুর আমাদের নার্সিং স্টাফের প্রয়োজন, সেখানে আমাদের কেরালার থেকে দেখা যায় বহু লোক যাচ্ছে ওখানে। আমরাও সেইভাবে এখন চাচ্ছি, আমাদের human resource is very important। মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি বারবার বলেন যে আমাদের 65% আমাদের হিউম্যান রিসোর্স, এবং এটাই হচ্ছে আমাদের আসল রিসোর্স। তো সেটাকে কাজে লাগিয়ে আগামী দিন যে এক ভারত শ্রেষ্ঠ ভারত, এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা, এবং আমাদের যে ত্রিপুরার হেলথ সেক্টরে যেন কোনো জায়গায় কোনো খামতি না থাকে, সেই দিকে আমরা নজর রাখছি। এবং কথায় কথায় যে বাইরে চলে যাওয়া, অনেকে যে ট্রিটমেন্ট এখানে সম্ভব, সেই ট্রিটমেন্ট মানে ডাক্তারবাবুদের সাথে কনসাল্টও করে না। আমি অনেক, আমার যে প্রতি বুধবারে আমার সরকারি বাসভবনে অনেক লোক আসে দেখা করতে, বেশিরভাগই দেখি প্রায় 99%-এর স্বাস্থ্যের বিষয় নিয়ে। জিজ্ঞেস করি, এখানে আমার ডাক্তারবাবুরাও থাকেন, এখানে মেডিকেল সুপারিনটেন্ডেন্ট আছেন, ওনারাও থাকেন, স্বাস্থ্য দপ্তরের অধিকর্তা থেকে আরম্ভ করে আমাদের হেলথ সেক্রেটারি মহোদয়ও থাকেন। কিন্তু দেখা গেল যে আমি যখন জিজ্ঞেস করলাম যে তোমার কি হয়েছে, বললাম, আমার এটা। তুমি কোথায় গেছো? আগেই ট্রিটমেন্ট করে চলে আসছে বাইরে গিয়ে। কিছু লোক আছে কথায় কথায় শিলচর চলে যায়, আমি জানি না রিজনটা কি, কথায় কথায় শিলচরে চলে যায়। এবং এদেরকে যারা পেশেন্ট, পেশেন্ট পার্টিকে, আমার কাছে যা খবর আছে, সেই হসপিটাল চত্বরেই এদের লোক থাকে, ওদেরকে বলতে থাকে, "আরে, এখানে কি ট্রিটমেন্ট হবে, চলে যান শিলচরে, এখানে কি ট্রিটমেন্ট হবে, চলে যান চেন্নাই।" তো এটার বিষয়ে আমরা আমাদের দপ্তরকে আমি বলেছি কয়েকবার, এটার বিষয়ে আমাদের দেখতে হবে যে চিকিৎসা এখানেই সম্ভব। তো ওরা যেভাবে আসে, আমি বললাম, "এখানে আপনারা দেখান।" যেটা এখানে এখন নটা সুপার স্পেশালিটি আমরা করেছি, সব ধরনের চিকিৎসা হয় এখানে। Likewise, in 2023-24 year, a total of 101 health center will be established in the state. For that, 30 crore rupees will be spent, said the Chief Minister Dr. Manik Saha. Reported by Krishanu from Agartala, Chini Khorang. With the help of secret information, a total of 8.9 gram brown sugar and 588 drugs containers seized on Monday night in the house of Pintu Das at Shankarpali, Amarpur. However, house owner Pintu Das ran away from the house, knowing the police are coming to his house, but the Birganj police managed to arrest his assistant. With the help of secret information, a total of 8.9 gram brown sugar and 588 drugs containers seized on Monday night in the house of Pintu Das at Shankarpali, Amarpur. However, house owner Pintu Das ran away from the house, knowing the police are coming to his house. But the Birganj police managed to arrest his assistant. The market value of the seized drug is approximately 50,000 rupees. Sub-Divisional Police Officer Devanjali Roy said in the details about the incident. আজকে জুলাইয়ের 31 তারিখ বিকেল প্রায় 4:45টার দিকে আমাদের কাছে একটা ইনফরমেশন আসে যে কিছু কিছু লোক এরকম ব্রাউন সুগার তারা সেল করছে বা তাদের কাছে পজেশনে আছে। তখন আমরা একটা পুলিশ টিম নিয়ে, পুলিশ টিমের মধ্যে আমরা টিএসআর রাখি, তারপর সিভিল ড্রেসে যারা থাকে তারা, সিভিল ড্রেসধারীও থাকে টিমের মধ্যে। তো সবাইকে নিয়ে আমরা অমরপুর ইংলিশ মিডিয়াম স্কুলের সামনে শঙ্করপল্লী সেখানে যাই। তারপর সেখানে যাওয়ার পর সেই সিক্রেট ইনফরমেশন অনুযায়ী পিন্টু দাসের বাড়ির সামনে পৌঁছার পর আমরা তাদের পিন্টু দাস এবং অন্য আরেকজন, তার ডাকনাম গৌতম, তার কি দেবনাথ? বাপি দেবনাথ, তাদের দুজনের পজেশন থেকে আমরা একটা ব্রাউন সুগারের পাউচ রিকভার করতে পারি, আর কিছু এমটি ভাইলস আমরা পাই, যেটা আমরা এখন কাউন্ট করে দেখলাম যেটা 588টা আমরা এমটি ভাইলস আমরা রিকভার করতে পেরেছি। আর যে ব্রাউন সুগারটা আমরা পেয়েছি, এটার যেটা ওয়েট আমরা করেছি, এটা 8.89 অ্যাপ্রক্সিমেটলি। আচ্ছা ম্যাডাম, এগুলি ছাড়া কি আর কিছু আপনারা রিকভারি করতে পেরেছেন? Birganj police presented him to the court on Tuesday after an FIR was filed under the act of NDPS. Bureau Report, Chini Khorang. A home guard lost his life after being hit by a speeding bike while returning home from work on his bicycle. The deceased home guard has been identified as Haradhan Deep, aged approximately 59 years. The incident occurred in Bishalgarh of Sipahijala district. The bike ride away from there after hitting the old man. A home guard died after being hit by a speeding bike while returning home from work. The deceased home guard has been identified as Haradhan Deep, aged approximately 59 years. The incident occurred in Bishalgarh of Sipahijala district. He was severely injured. Eyewitness took him to Bishalgarh Sub-Divisional Hospital. The family members rushed to Bishalgarh Sub-Divisional Hospital after being informed about the incident. But the doctor on duty at the hospital referred him to GB Hospital for better treatment. After being brought to the GB Hospital, he collapsed. After post-mortem on Tuesday, the body was handed over to the family members. তো ডিউটি যাওয়ার সময়, ডিউটি অফিসে চাকরি করতে যাওয়ার সময় আমরা খবর পাই যে ডিউটি চলে এসেছে। তো এই আসার পর এই যে আমার খবর যায় ডিউটি অফিস থেকে, তাই অ্যাক্সিডেন্ট করেছে। তো আমরা সঙ্গে সঙ্গে বাড়ি থেকে বের হই, খেয়াল করে আসার পর দেখি জিবি রেফার করে, জিবি এসে আমরা এসে দেখি অ্যাক্সিডেন্ট। কোন সময় মারা গেছে? মারা গেছে এটা আধা ঘন্টা হলো। কি নাম ওনার? হারাধন দেব। হারাধন দেব। বয়স কত? 59। কি করতো কাজ? মানে হোমগার্ডে চাকরি করতো। মানে কি গাড়ি বাড়ি দিছিল? তারা, আমরা অফিস থেকে জানা গেল যে বাইকে একটা বাড়ি দিয়েছে। এটা আটক করা হয়েছে বাইকটা? না, বাইকটি আটক পাইনি। এরপরে আর ওনার সাথে কি আর কেউ ছিল? মানে না, না, তিনি তো একলাই ডিউটিতে আসার পর থেকে। কোনখানে বাড়ি ওনার? সিপাহীজলা। আপনার কি হয়? আমার জেঠু হয়। আপনার নাম? মিঠন দেব। The bike ride away from there after hitting the old man. However, police are now searching the bike. Reported by Pranav from Agartala, Chini Khorang. A young man was found hanged inside his house on Tuesday morning. His name is Jayanta Devnath, 18 years old. Shanti Bazar police immediately arrived in the village after the incident was reported. Incident took place at Shanti Bazar, Laugang area. 18 years old boy commits suicide because of his girlfriend. His name Jayanta Devnath. A young man was found hanged inside his house on Tuesday morning. His name is Jayanta Devnath, 18 years old. Shanti Bazar police immediately arrived in the village after the incident was reported. The corpse was sent to Shanti Bazar hospital for the post-mortem. এখানে আমাদের থানাতে একটা সকালবেলা প্রায় অনুমান 8টা 8:45টার দিকে একটা খবর আসে যে লাউগাং নগদাপাড়াতে একটা ঝুলন্ত অবস্থায় একটা লোক পাওয়া গেছে বাড়ির ঘরে। তখন আমরা সবাই মিলে থানা থেকে লোকজন আসি। লোকজন আসার পরে আমরা দেখি বাড়িতে অনেক লোকজন এবং ঘরেতে একটি বিমের মধ্যে শাড়ি দিয়ে হ্যাঙ্গিং অবস্থা পাওয়া গেছে। একটি ছেলে, বয়স অনুমান, ছেলেটির নাম হলো জয়ন্ত দেবনাথ, পিতা নিতাই দেবনাথ, একটা শাড়ি কাপড় দিয়ে আত্মহত্যা করেছে। আত্মহত্যার কারণে এখন আমরা জানতে পারি নাই। এখন আমরা সঠিক তদন্ত করে বার করার জন্য আমরা এখন শান্তিরবাজার ডিস্ট্রিক্ট হসপিটালে মর্গে লাশ নিয়ে গেছি। এখানে ময়নাতদন্তের পর আমরা সঠিক কারণ জানতে পারব। যে মারা গেছে, এর বয়স কত? অনুমান তার বয়স 18 হবে। However, the family members has no idea why did he commit suicide. His parents and family members were devastated because of the incident. Bureau Report, Chini Khorang. The students of Sakhi Charan Higher Secondary School has initiated a roadblock to stop the loading unloading of transport parking in front of school. At the end, with the initiatives of traffic police from Wednesday, loading and unloading will not done in front of the school. With that, they have withdrawn the roadblock. Usually, the transport vehicle used to park and carry the loading and unloading items from the vehicle in front of the Sakhi Charan Vidya Niketan Higher Secondary School. For that, the students were unable to do outgoing for that. However, the traffic police has not taken any initiatives for that to stop loading and unloading in front of school for transport parking. On Tuesday, the students of Sakhi Charan Vidya Niketan Higher Secondary School has initiated a roadblock. But why the school management committee members has not done something before? Several questions has arisen. এগুলোর সামনে আরেকটা দিব। আচ্ছা। তারপর কষ্ট স্কুলের মধ্যে ঢুকতে, মানে পারি না স্কুলের মানে ভিতরে গাড়ি ঢুকে দিতে, হাঁটতে পারি না স্কুলের সামনে, ম্যাম তারা হাঁটতে যেতে পারে না, মানে অনেক গাড়ি ঘোড়া রেখে দেয় সামনে। আর ক্লাস করতে পারি না, ক্লাসের মধ্যে আওয়াজ হয়। আচ্ছা, কতদিন ধরে এরকম সমস্যা? অনেক দিনই হচ্ছে। এখন তোমাদের অবরোধ কতক্ষণ চলবে? যতক্ষণ না মানবো। কেন দাঁড়িয়ে আছো? গাড়িগুলোর জন্য আমরা স্কুল ছুটি হলে আমরা ঢুকতে পারি না, আবার স্কুল ছুটি হলে আমরা বের হতে পারি না। গাড়ি দাঁড়িয়ে থাকে। আমাদের স্কুলের সামনে প্রতিদিন একটা গাড়ি ঘোড়ার জ্যাম থাকে, এর জন্য আমরা এইগুলো আন্দোলন করছি। যতক্ষণ এই গাড়ি ঘোড়া এখান থেকে সরাবে, ততক্ষণ আমাদের আন্দোলন চলবে। আসলে বিগত অনেক, মানে, কয়েক বছর ধরে সেটাই এই জায়গাটার মধ্যে, মানে, স্টুডেন্টরা তারা স্কুলে প্রবেশ করতে, স্কুল থেকে বাইরে হতে ভীষণ প্রবলেম। গার্জিয়ান থেকে শুরু করে স্কুলের স্যার, ম্যাডাম, কেউ এখানে না ঢুকতে পারে ঠিকমতো, না বের হতে পারে। এখানে যারা ট্রাফিক, তারা থাকে গুলবাজার চক্করে বা নেতাজি চৌমুহনী চক্করে। এই জায়গাটায় কোনো রকম ট্রাফিক থাকে না। ফলে কি হয়, আমরা অনেকবার বলার পরও এখানে যারা কিছু বিজনেসম্যান আছেন, যারা transport unloading loading করেন, তাদের মালপত্র এখানে ইয়ে করা হয়, তোলা হয়, নামানো হয়। তো তাদেরকে অনেকবার আমরা স্কুল তরফ থেকে, ক্লাব তরফ থেকে, এলাকা থেকে বলা হয় যে তারা কোনো ধরনের কর্ণপাত করে না। তো স্টুডেন্টরা অনেক দিন ধরে বলছে, আজকে ওরা রেগে গিয়ে আজকে সবাই পথ অবরোধ করেছে। যদি এই সমস্যার সমাধান না হয়, তাহলে আমরা প্রত্যেক দিন এইভাবে পথ অবরোধ করবো। এটাই মেইন সমস্যা। ট্রাফিক কি অ্যাসুরেন্স দিয়েছে আপনার? ট্রাফিক দিয়েছে, কালকে থেকে অ্যাকশন শুরু হবে, কালকে থেকে গাড়ি চলানো ঘটনা হবে না, এরকম বলে দিয়েছে। After the information of roadblock, the Maharajganj outpost police and traffic police has reached to the incident place immediately. ও, এখানে আমরা শুনছি যে সখীচরণ স্কুলের স্টুডেন্টরা পথ অবরোধ করছে। এখানে নিত্যদিন ট্রাফিক জঞ্জাট হয় এবং ব্যবসায়ীরা যে মাল ওঠানামা করে একদম গেটের মধ্যেই করে। তো আমরা এসে টিচার ইনচার্জের সঙ্গে কথা বলছি, কথা বলার পরে অ্যাসুরেন্স দিচ্ছে যে এই যানজটটা আমরা মুক্ত করুম, কালকে থেকে করার চেষ্টা করুম এবং যতটুকু পারি এই স্কুলের গেটটারে যানজট মুক্ত রাখবো। In the end, the traffic police has ensured that from Wednesday, loading and unloading will not be done in front of school. With that, they have withdrawn the roadblock. Reported by Pranav from Agartala, Chini Khorang. Now it's time for a short break. For more exclusive news and to get the latest updates about the state and the nation, keep watching Chini Khorang. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Nilkamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। হৃদয় জুড়ে সোনার দ্যুতি, কতই খেলা আপন মনে। বিয়ের গয়নার বিশেষ সম্ভার। শ্যামসুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Welcome back to the most exciting and exclusive news after a short break. Bringing to you the news of the day. Local people allegedly said wife took the life of her husband after eating food and drinking alcohol with her lover, with whom she was having affair. De-addiction centers with 50 beds will be opened in eight districts for the treatment of drug addicts. In this year budget, resources of 1,756 crore rupees have been kept for the health department. With the help of secret information, a total of 8.9 gram brown sugar and 588 drugs containers seized on Monday night in the house of Pintu Das at Shankarpali, Amarpur. A home guard lost his life after being hit by a speeding bike while returning home from work on his bicycle. The deceased home guard has been identified as Haradhan Deep, aged approximately 59 years. A young man was found hanged inside his house on Tuesday morning. His name is Jayanta Devnath, 18 years old. Shanti Bazar police immediately arrived in the village after the incident was reported. The students of Chaki Charan Higher Secondary School has initiated a roadblock to stop the loading unloading of transport parking in front of school. Bringing to you the news of the day. 24th Foundation Day of Tripura Sports School was organized on Tuesday. Tripura Sports and Youth Affairs Department Minister Tinku Roy commenced the program by watering a flower plant. The program was organized in the playground of Tripura Sports School. MLA Minarani Sarkar and AMC Deputy Mayor Monica Das Datta, Sports Department Joint Director SB Nath were present. Tripura Sport and Youth Affairs Department Minister Tinku Roy said that in the year 2023-24, health insurance will be provided for the sports person. প্রায় আমাদের 34 বছরে পা দিয়েছে এই স্পোর্টস স্কুল। আর ত্রিপুরার renowned sports school, একমাত্র আমরা বলতে পারি এই ধরনের ইনফ্রাস্ট্রাকচার, মানে বড় ইনফ্রাস্ট্রাকচার নিয়ে একটা জায়গায় সব ধরনের খেলাধুলার ব্যবস্থা, এটাই আমাদের একমাত্র। তো এটাকে উন্নতিকরণ করা আজকে আমাদের মূল লক্ষ্য। যারা এই এক বছরের মধ্যে যারা বিভিন্ন সেগমেন্টে অ্যাচিভমেন্ট করেছে, তাদেরকে যেমন পুরস্কৃত করা হবে, আর আগামী এক বছরও যেন ভালোভাবে এখান থেকে পারফর্ম করতে পারে, সেই ধরনের আলোচনা হবে এখানে। আমাদের সমস্ত এই স্কুল সম্বন্ধিত যারা রয়েছেন, সবাই এখানে আছেন। আমরা খুব একটা, আমি বলবো না আজকের এই প্রতিষ্ঠা দিবসে যে খুব ভালো আমরা অ্যাচিভ করেছি, কিন্তু আমাদের লক্ষ্য, আপনারা জানেন, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী একজন স্পোর্টসম্যান। তো উনি গতকালকেও একটা স্পোর্টস কমপ্লেক্সে গিয়ে আপনি দেখেছেন যে ব্যাডমিন্টনের র‍্যাকেট হাতে নিয়েছেন। এটা হাতে নেওয়া না, একটা মেসেজ যে আমরা চাই আমাদের রাজ্য যেন উত্তর পূর্বাঞ্চলের অন্য রাজ্যের মতো প্রতিভাবান খেলোয়াড়রা বেরোবে। আমরাও চাই, দীপা কর্মকার সেই 2016 থেকে আজও আমরা বলছি, তো এই ধরনের দীপা কর্মকার প্রতি বছর যেন বেরোয়, এটা নিয়েই পরিকল্পনা, এটা নিয়েই আলোচনা। আমরা চাইবো ভালো ভালো প্লেয়ার যেন এখান থেকে বারোয়, ত্রিপুরার নাম উজ্জ্বল করে, দেশের নাম উজ্জ্বল করে। ক্রীড়া ক্ষেত্রকে আরো উন্নয়ন করার জন্য আপনার সরকার এবং আপনার দপ্তরের কি পরিকল্পনা আছে? অনেকগুলো পরিকল্পনা আছে। আপনারা দেখেছেন এবার বাজেটে ফার্স্ট টাইম যে যারা প্লেয়াররা রয়েছে তাদেরকে ইন্স্যুরেন্স, যে হেলথ বিমা, এর আগে ছিল না কোনোদিন। আমরা দেখেছি আমাদের এখানকার ছাত্র প্র্যাকটিস করতে গিয়ে যে পড়ে তার মেরুদণ্ড ভেঙে যায়, সরকার কোনো সাহায্য করতে পারেনি, কারণ কোনো পরিকল্পনা ছিল না। এবার বাজেটে আমরা তার জন্য এক্সট্রা ফান্ড রেখেছি, যে সমস্ত স্টুডেন্ট যারা রয়েছে তাদেরকে ইন্স্যুরেন্স করে দেওয়া। তো এই ধরনের অনেকগুলো পরিকল্পনা রয়েছে। দেখেছেন অনেকগুলো মাঠকে নতুন করে সাজানো হচ্ছে। তো পরিকল্পনা অনেক রয়েছে। তো আমরা চাইছি যে খেলাধুলায় যেন আমরা উন্নত করতে পারি। এটা একটা শুধুমাত্র শরীর মন ভালো থাকা নয়, খেলাধুলা আজকের দিনের মানুষের কেরিয়ারও। আজ যেভাবে সারা দেশ জুড়ে, সারা ওয়ার্ল্ড ওয়াইজ যেভাবে খেলার মাধ্যমে নিজেকে যেমন প্রতিষ্ঠা করা যায়, তেমনি রাজ্যকেও প্রতিনিধিত্ব করা, দেশকে প্রতিনিধিত্ব করা। তো আমরা চাইবো এখান থেকে ভালো প্লেয়ার যেন বের হয়। Reported by Krishan of Magatala, Chini Khorang. On Monday night, 5 acres paddy vegetable garden was cut down. The incident was seen on Tuesday morning while visiting the vegetable garden. Incident took place at Kalyanpur, Dokkin Gilatali village. The vegetable garden owner Shyamal Biswas saw his garden full of varieties of vegetable were cut down overnight on Monday. He got shocked and terrified by the incident. However, garden owner Shyamal Biswas does not have any idea why did someone do this to his garden. ঘটনা তো কালকে আমি ক্ষেত বালা ক্ষেত দেখে গেছি, আমার কাজ আমি করে গেছি। আজকে সকালবেলা আয়া দেখি আমার সব জমিনের ক্ষেত, জমিন ক্ষেত কাইটা রাখছে, জেঙা ক্ষেত, বেগুন ক্ষেত, পটল ক্ষেত, কারকল ক্ষেত। কতটুকু ক্ষেত কাটছে? এটা তো আনুমানিক, ইনো বাগি টাগি অনেকে করছে আমার হিনো, তে এমনে সেমনে মনে হয় কানি পাঁচ কানি হয়ে যাবো। কি কি ফসল আছিল আপনার এই ক্ষেতে? পটল আসলো, কারকল আসলো, ঝিঙ্গা, এরপর বেগুনের চারা টারা, এইসব জিনিস আসলো। কিভাবে দেখলেন আজকে? আজকে সকালবেলা আইছি, আমারে ওই এক ব্যক্তি কইতাছে, "তোমার দি জেঙা ক্ষেত কাটা।" আমি কই, "রে, কিতা কস?" তুই গিয়া দেখি জেঙা ক্ষেত কাটা। তারপর দা আমার সবজি জমিনে আইটা দেখি, সব জমিনের সব গাছই কাটা। তো কি মনে করতেছেন, এটা কি কারণে হইছে? কিতা কইতাম আমি, এটা তো নিজের নিজে ভাবতে পারি না। আমি তো এমন কেউর লগে বুঝি না, আমার এটা কেরে করলো। এই এলাকার মধ্যে অতীতে আর এরকম হইছে নি? আমার আর এমন হইছে না, এক বছর বাইগন চারা নিছিল গা, আর এমন আমি মনে করি না আমার এটা এই প্রথম। কতদিন ধরে এই এলাকাতে কৃষিকাজ করেন? 15 বছর। আর হইছে না এরকম, না? না, আমার এমন গাছ টাছ আর কোনো সময় কাটছে টাটছে না। তো এখন কি করবেন? কি করবো, মানে, যারা বিশিষ্ট ব্যক্তি আছে তারা জানামু, তাছাড়া আইনগতভাবে তারা আইনের মধ্যে নিয়ে দেখামু আর কি, মানে, বিষয়টা তারা কিতা করে। তো এর মধ্যে কারুরে সন্দেহ করেন বা কারুর প্রতি সন্দেহ হয় এমন আছে নি কেউ? এটি তো থাকেও কেউ রে তো আর কোন যেত না, আর সন্দেহ কারে করতাম, না দেখে তো আর কেউ রে করতে পারি না। তো এখন কি যে জমিগুলা কাটলো, এগুলা থেকে কি ফসল আপনি বাজারে নিয়ে যাইতেন? এদিক থেকে সবটিতে তো ফসল পারতাম। আমি আগামীকালকে বাজার বার, আমি মাল কাটলাম হইলে আজকে বিকাল হই, তো এই আর করতে কাটমো, মানে তো নষ্ট হয়ে যাবে সব। মোটামুটি গড়ে কত টাকা করে বিক্রি করতেন বাজারে গেলে? 25-30 হাজার টাকা সপ্তাহ বিক্রি হতো আমার। আপনার পরিবারে আর কি আছে আয়ের উৎস? আয়ের উৎস কিচ্ছু নাই, আমার এই সম্বল। কতজন আছেন আপনারা? চারজন। তো এখন এই যে একজন কৃষক আপনি, এইভাবে কৃষকের ফসলগুলা নষ্ট হয়েছে, কি কইবেন বিষয়টারে? মানে কিতা কইতাম আমি, আমার তো কোনো যুক্তি নাই, আমার তো মানে না খায় তাহনের বুদ্ধি, মাথা তো ঠিক নাই। এটা কোন জায়গা? এটা দক্ষিণ গিলাতলি ধরে। দক্ষিণ গিলাতলির কোন জায়গা? নদীর পশ্চিম পার। আপনার নিজেরই জমিন না? এটি আমার নিজের বলতে শ্বশুর বাড়ির জমিন। আচ্ছা। Reported by Biplab from Khowai, Chini Khorang. The Congress Students Yuva Mahila Organization demanded that the government issue a notification to make PRTC mandatory in all the jobs. On this demand, Youth Congress and NSUI Mahila Congress submitted the deputation to the Department of Employment and Manpower Planning. Was to attend. Before that, Youth Congress and NSUI Mahila Congress held a joint march in Agartala on Tuesday. They marched in front of the Congress building and submitted the deputation to the Director of Department of Employment and Manpower Planning. আজকে কিসের জন্য আপনাদের ডেপুটেশন? আপনারা জানেন যে রাজ্য সরকার কিছুদিন আগে তাদের মন্ত্রিসভায় সিদ্ধান্ত নেওয়া হয়েছিল যে রাজ্যে সমস্ত চাকরির ক্ষেত্রে পিআরটিসি বাধ্যতামূলক। কিন্তু আশ্চর্যের বিষয়, রাজ্য সরকার বা রাজ্যের যিনি মুখ্যমন্ত্রী, রাজ্য সরকার মন্ত্রিসভার সিদ্ধান্ত নেওয়ার পরও এখনও রাজ্যের অধিকাংশ দপ্তরগুলোতে নোটিফিকেশন করা হয়নি এবং কয়েকটি ডিপার্টমেন্টে আমরা ইতিমধ্যে দেখতে পেয়েছি যেখানে চাকরির জন্য নোটিফিকেশন করা হয়েছে বা বিজ্ঞপ্তি জারি করা হয়েছে, সেইখানে পিআরটিসির কথা উল্লেখ নেই। এবং আমরা মনে করি এটা রাজ্যের বেকারদেরকে বঞ্চনা করা হচ্ছে বা বঞ্চিত করা হচ্ছে। রাজ্য সরকার যেখানে তারা বলেছেন যে পিআরটিসি বাধ্যতামূলক, কিন্তু ইতিমধ্যে আমরা দেখেছি ডেন্টালে কিছু লোক নিয়োগ করা হবে, সেখানে পিআরটিসির কথা নেই। এগ্রিকালচারে কয়েকটা জায়গায় বলা হয়েছে, বিভিন্ন দপ্তরে ইতিমধ্যে আমরা দেখতে পেয়েছি যেখানে চাকরির কথা নোটিফিকেশন জারি হয়েছে, কিন্তু সেখানে কোথাও উল্লেখ করা হয়নি যে পিআরটিসি বাধ্যতামূলক। তারপরেও আমরা দেখতে পাই কয়েকটি এগ্রিকালচার বা পিডব্লিউডিতে কিছু ইঞ্জিনিয়ার নেওয়া হবে, সেখানে তারা বলেছেন পিআরটিসি বাধ্যতামূলক করা হয়েছে। কিন্তু যে এই জায়গাতে পিআরটিসি বাধ্যতামূলক করার পরেও সেখানে বহিরাজ্যের ছেলেদেরকে, বহিরাজ্যের যুবকদেরকে টাকার বিনিময়ে, লক্ষ লক্ষ টাকার বিনিময়ে সেখানে তাদেরকে পিআরটিসি দেওয়া হচ্ছে। এটা এক ধরনের প্রতারণা রাজ্যের যুবকদের সাথে। রাজ্যের যুব কংগ্রেস, আমরা একটা দায়িত্বশীল যুব সংগঠন, এ রাজ্যের যুবকদেরকে বঞ্চনা আমরা কোনোভাবেই মানতে পারি না। তাই আজকে রাজ্যের যুব কংগ্রেস, মহিলা কংগ্রেস, এনএসইউআই আমরা যৌথভাবে তার প্রতিবাদ জানাই, নিন্দা জানাই এবং রাজ্যের সরকারের কাছে আমাদের দাবি, রাজ্যের যিনি মুখ্যমন্ত্রী উনি ব্যস্ত আছেন বর্তমানে খেলা আর মেলা নিয়ে। ওনাকে আমরা যুব কংগ্রেসের পক্ষ থেকে বলবো, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী খেলা এবং মেলাকে বাদ দিয়ে এই রাজ্যের যুবকদের সোনালী ভবিষ্যৎ যাতে সুন্দর হয়, রাজ্যের যুবকরা যে এখনও বঞ্চিত, তাদের অধিকার যাতে দেওয়া হয়, সেখানে যাতে পিআরটিসি বাধ্যতামূলক করা হয় এবং সমস্ত দপ্তরে রাজ্য সরকারের পক্ষ থেকে নোটিফিকেশন জারি করা হোক, যেখানে যে চাকরির ক্ষেত্রে পিআরটিসি বাধ্যতামূলক করা হবে, করতে হবে। তার পাশাপাশি আমাদের দাবি, এই যে টাকার বিনিময়ে বিভিন্ন আধিকারিকরা তারা বহিরাজ্যের ছেলেদেরকে লক্ষ লক্ষ টাকার বিনিময়ে পিআরটিসি দেওয়া হচ্ছে, কোন কোন আধিকারিকরা জড়িত, কারা কারা জড়িত, তার তদন্ত করে তাদের দৃষ্টান্তমূলক শাস্তির ব্যবস্থা করতে হবে। যুব কংগ্রেস কোনোভাবেই রাজ্যের যুবকদেরকে বঞ্চনা করা মানছি না আমরা। আপনার পরিচয়টা দেবেন। আমরা যুব কংগ্রেস সহসভাপতি শাহজাহান ইসলাম। Bureau Report, Chini Khorang. Today's news has come to an end. For more exclusive news and to get the latest updates about the state and the nation, keep watching Chini Khorang. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। হৃদয় জুড়ে সোনার দ্যুতি, কতই খেলা আপন মনে। বিয়ের গয়নার বিশেষ সম্ভার। শ্যামসুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। বিজ্ঞপ্তি, রাজ্য সরকার সাংবাদিকদের স্বাস্থ্য সুরক্ষার লক্ষ্যে ত্রিপুরা journalist health insurance scheme চালু করেছে। এই প্রকল্পভুক্ত হওয়ার আবশ্যিক শর্তগুলি হল: 1, কর্মরত সাংবাদিক হতে হবে। 2, রাজ্যের স্থায়ী বাসিন্দা হতে হবে। 3, তথ্য ও সংস্কৃতি দপ্তর কিংবা পিআইবি স্বীকৃত অ্যাক্রেডিটেড সাংবাদিক হতে হবে। 4, বয়স 21 থেকে 65 বছরের মধ্যে হতে হবে। 5, রাজ্য অথবা কেন্দ্রীয় সরকারের অন্য কোনো স্বাস্থ্য বীমা প্রকল্প বা আয়ুষ্মান ভারত প্রকল্পের সুবিধাভোগী নন। উল্লেখিত যোগ্যতা সম্পন্ন যে সকল সাংবাদিক এই স্বাস্থ্য বীমা প্রকল্পের সুবিধা গ্রহণের জন্য পূর্বে আবেদন করেননি, তাদেরকে আগামী 31 জুলাই 2023 তারিখের মধ্যে নির্ধারিত উপায়ে আবেদন করতে অনুরোধ করা হচ্ছে। আবেদনপত্রের নমুনা ica.tripura.gov.in ওয়েবসাইটে পাওয়া যাবে। অধিকর্তা, তথ্য ও সংস্কৃতি দপ্তর, ত্রিপুরা সরকার। Press notice inviting e-tender number 10/EE/MCD/PWD/2023-24, dated 14 July 2023. On behalf of the Governor of Tripura, the Executive Engineer, Medical College Division, PWD, Agartala West Tripura invites percentage rate e-tender from the eligible bidders up to 3 PM on 28 July 2023 for the following works. D. Chakma, Executive Engineer, Medical College Division, PWD, Kunjaban, Agartala. Tripura Bamboo Mission, Shilpa Udyog Bhawan, Khejur Bagan, Agartala, Tripura West. Request for proposal through electronic modes are hereby invited by the Tripura Bamboo Mission from the company, firm, entrepreneurs, society, cooperative to manage, run the upcoming Agarbatti Resource Center at Kumarghat Industrial Estate, Kumarghat, Unakoti District, by signing an agreement, MOU, for 4 years. Estimated cost of shed to be leased out, rupees 1 crore and 75 lakhs only. Tender cost, rupees 5,000 only. Earnest money deposit, EMD, rupees 3,50,000 only. E-tender number 02 TBM 2022-23. Last date and time of submission of e-tender, 14 August 2023 up to 3:30 PM. Opening date of e-tender, 14 August 2023 at 6 PM, if possible. Detail can be uploaded from https:/tripuratenders.gov.in. Period of lease, 4 years. SD, Mission Director, Tripura Bamboo Mission. Notification. In continuation to the earlier notification issued vide number F 1411 TW Coaching Job Oriented 2023-24 8204 dated 16 June 2023, subsequently, notification vide number F 1411 TW Coaching Job Oriented 2023-24 9349 dated 30 June 2023 regarding inviting online application through online application portal https:/tweet.tripura.gov.in from the interested unemployed ST youths of the state of Tripura for free job-oriented coaching to unemployed ST youths 2023-24. The last date for submission of online application for the same is hereby extended up to 15 August 2023. S. Prabhu IFS, Director, TW, Government of Tripura. Press notice inviting e-tender number EPT 07 EE RDUD G 2023-24, dated 14 July 2023. On behalf of the Governor of Tripura, the Executive Engineer, RD Udaipur Division, Udaipur, Gomati District invites percentage rate e-tender from the eligible bidders up to 15 hours on 5th August 2023 for the following work. Number 1, construction of RCC footbridge over Diwansara near Nitya Bazar at South Baramura VC under Killa RD block. Number 2, construction of RCC footbridge over Suk Sagar Chara at Purbo Palatana GP under Kakraban RD block. Number 3, construction of RCC footbridge over Omlak Chara near Omlakbari at Darjeeling VC under Killa RD block. For details, visit website https://tripuratenders.gov.in and contact by email to rdud.division@gmail.com. Any subsequent corrigendum will be available in the website only. Executive Engineer, RD, Udaipur Division, Gomati District, Tripura. Today's news has come to an end. For more exclusive news and to get the latest updates about the state and the nation, keep Press notice inviting e-tender number 5, EE, E-Cell, ARDD.